Alhamdulillah ma syabbal huda. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibika Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Ingkang sangat kula takdimi putra guru kula Ki Haji Wafi Maimun. Ingkang kula hormati para habaib wabil khusus Habib Auhad Sahab, Habib Muhammad bin Husain bin Anis bin Alwi bin Ali yang saya hormati, sedanten hadirin yang kula hormati. 4 hari yang lalu tapi 5 hari yang lalu kula hormat acaranipun Gus Kamil. Ini ku teman kula sak kamar, putra guru kula. Kula mboten nyangka nak penyakit utawi asma yang diderita mulai kecil. Kula bersaksi betul mulai kecil kula sak kamar niku beliau sering libur gak sekolah karena asma. Kula riyen niku iri kepengin loro, mergi kula niku ora seneng sekolah. Terus kula niku ora seneng sekolah, tapi seneng pinter. Niki Tohani seneng sekolah tapi ora seneng pinter. Niki kanca kula sedanten. Niki Gus Wafi niku adik kula jauh. Mergi kula adik kelas kula niku Gus Kamil, terus Gus Ghafur, Gus Rauf, Gus Wafi. Terus Gus Wafi niku kacek 5 kelas kalian kula. Terus kula sangat hormat beliau karena putra Mbah Mun juga sregep alim. Beliau nggih hormat kula luwih tuwek. Niki sing kula ulang alfiyah riyen niku termasuk Tohaya ya. Lalu itu kok paham? Iya. Paham, mesti anggap paham. Kula niki pesene Gus Wafi kula kan suwi mengke ngantos jam 3 nggih. Jam 3 dini hari nggih. Nggih setuju nggih? Nggih ngono nggih ngantos jam 3 mengke. Jam ngantos jam 3 kula nggih mboten. Ngeten nggih. Kula akan baca, saya akan matur serius mungkin 40 menit karena ini bahasa Indonesia Gus, karena banyak yang dosen-dosen dari UI juga ikut, banyak yang ikut. Begini, saya itu diantara engkang kulo harokati kulo mun kesini kulo taskil ya kulo syakel. Ayo sini salim adalah kitab Maslakut Tanassuk Al-Makki. Kula balaken saking kitab aslinipun nggih niku Al-Iqdul Farid karanganipun Said Muhammad bin Alawi. Niki wau kula dipeseni kan nyemangati santri-santri. Kula niku ngaos Mbah Mun niku lami sekali karena beliau dulu masih aktif di MGS, seminggu 2 kali. Kula ngaos Al-Husunul Hamidiyah kalian Faidul Khobir. Selain ngaji-ngaji di pondok. Sing kula kenang nggih sing gampang-gampang niku. Tenanan kalian bangun ra oleh. Ora usah sregep gak ngaji kuwi aku dhisik yo ora pati sregep. Tapi kasil alim. Lah kula bagian niru sing gampang-gampang mawon, ra sregep kasil alim, timbang sregep ora alim. Karena niki mboten cerita sombong ya, cerita bejo. Wong pinter kalah mbek wong bejo. Terus banyak orang nggak tamat SD sugih buruwe profesor. Ana wong sugih nggih pondok ngiyaekno wong alim. Jadi wong alim di bawah struktur manajerial wong sugih sing ra iso ngaji. Iku senasib innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mencetek gire ngoten. Tapi kula badhe cerita. Dulu kula nggih iskal niku janggal niku ora paham. Tapi sausé kula tuwa tambah tuwa. Kula sakniki wis dadi tuwa wong kanca kula mondok kapundhut, kula beberapa kanca angkatan kula men kapundhut termasuk Gus Kamil. Nggih kula nggih siap-siap kapundhut. Nggih mboten wedi nggih biasa mawon, misalnya suatu saat kula mati nggih biasa mawon. Masya ahlan wa sahlan wa Habib Muhammad.
Katanya beliau di sini. Jadi alternatif. Apa sudah? Ini. Kalau terusakan, kalau tentu yang saya kenang dari Mbah Mun adalah sing asik, sing lucu, sing gampang lah. Karena ternyata, wow sing didawakan Mbah Mun ngaji ora sregep-sregep tenanan, sementing pinter. Tapi niku mboten sregep tiyang sregep lho, mboten kok sampean, niku ora sregep tenan niku. Karena tidak sregepnya Mbah Mun itu setiap maktubah masih baca kitab. Saya masih ingat betul habis subuh itu baca Ikhya, habis zuhur itu baca Ibnu Aqil, Mas Hasan ya, Ibnu Aqil, terus habis asar Hikam ya. Aku ngaji itu. Ini konco-konco kula teng sareng sedanten iki. Ngajine nate tapi mbok khatam ora jelas. Habis sisa niku apa san? Wahab san. Di sisa apa? Wahab. Wahab, mahal. Rupane iki. Ribet mesti ora jelas-jelas sendiri. Kalau masih ingat niki ngenang yai. Saya tadi janji serius 40 menit. Dipeksa Gus Wafi. Iya, sesine guyon. Ngaji tenan Mbak Habib Muhammad. Mun sing kula sing santai-santai mawon. Niki roh dalan mlebu swarga. Sampeyan anut mawon, gak usah mikir ribet mikirnya. Dulu di antara keramatnya Syekhona Khalil itu kalau nalkin orang mati, Beb, ngomong aja nih malaikat, ngenteni ketua rombongan, gak usah jawab. Terus ngoten tok terus mulai. Ketika ditanya ketua rombongan siapa? Aku. Jadi. Beliau kalau ditanya ketuanya siapa? Gurunya sampai Rasulullah. Pas Rasulullah itu mengkarnake serawani takok. Niku dijamin nek aman pokoke mboten saat dijawab. Ngentosi ketua napa? Meniki ijazah Syekhona Khalil atau kok mung karnake ngenteni ketua rombongan. Kalau tak cerita, kalau ngaos Ikhya itu seperti umumnya ulama, itu ada bab-bab tentang keriangan. Sebagian dibabkan di Al-Imbisat, asik sama Allah, sebagian dibabkan Kitabul Iski wal Mahabbah wal Wujdi, ada yang baca wal Wajdi. Keasikan bersama Allah ini ceritanya banyak sekali. Termasuk wonten cerita Nabi Musa niku donga iku mboten enten udan, donga mati-matian niku mboten mandi. Mun salat hajat, mun istisqa mboten mandi. Niku Nabi Musa, pemenang saniki istisqa orderan tambah ra mandi. Istisqa saniki niku kiyaine ra di sawah, dijak istisqa ora rasa-rasa aku ra di sawah. Sing semangat istisqa sing sawahe ombo. Lah kula kiai politik wedi ra mandi mboten purun lho Gus. Ngaki-aki ora mandi wae. Dadi tok ora gelem. Karena ketika gak mandi ku ora kok terus wong darani akeh maksiat. Kiai ini sing ngopos sih. Padahal versi langit ora mandi mergo akeh sing maksiat. Tapi sing dohir kan ono kiai ini. Daripada darani ra mandi kula termasuk kiai yang gak pernah sholat istisqa. Karena takut tersangka mboten mandi. Dan itu bagus, mempertahankan harkat dan martabat itu bagus. Ini ku mau ijazah ke saya kula. Mboten krana gengsi, ini kan martabat. Karena kiai-kiai itu tahu Allah karena gawe udan niku mergo akeh maksiat. Tapi akhirnya Nabi Musa minta mboten mandi. Mboten karena Nabi Musa kata Allah, "Inna fihim namaman." Nak kepengin dongane mandi, sing tukang adu-adu ditokno ke kelompok iku. Dari Nabi Musa, ya gampang kok Gusti. Namam itu siapa? Nanti saya usirnya. Jawabnya pangeran unik. Ya Musa, ini nahaitu to, ini anhan namimah. Wa aku numaman. Aku iku pangeran sing nyariatno wong ora oleh adu-adu. Lah aku nunjukno wong iku sapa berarti aku adu-adu. Jadi aku iki pangeran yang mengharamkan namimah adu-adu. Nah aku nunjukno sapa wong iku berarti aku adu-adu. Berarti mboten saged ora iso, nek iku ora iso. Akhirnya solusinya apa? Solusinya wis ngene ae. Niki cerita Ikhya tadi Gus Wafi
kan petuki kawulaku wonge ireng, bareh niku wonge ireng. Temuriku pokoke diterangno ireng, mestine ya elek ya wong ireng. Ireng ndak mboten ngerti kalau kriting napa mboten ngerti pokoke ireng ndak. Walhasil Nabi Musa ketemu niku Dun Aswad niku. Dengan nurnya Allah, Nabi Musa pirsa kalau itu bareh dengan nurnya Allah juga pirsa kalau itu Musa kalimullah. Itu diantara di Kitabul Mahabbah wal Iski. Itu dialeknya syariat itu kacau sekali. Kacaunya saya diminta Allah supaya kamu berdoa supaya ada hujan. Niku dongane niku kacone pol. Ya Allah, apa hujan angin sudah tidak nurut sama jenengan sehingga ada hujan? Apa engkau takut stok bisinglit tidak nurunkan hujan? Kacau semuanya doanya itu kacau secara syariat. Tapi itu cara barah manja sama Allah. Faham Musa bibat sih di kitab-kitab Musa ingin jotos barah karena secara syariat salah. Tapi jawabnya Allah, ojo jotosi Musa, ojo taboki. Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marra. Ono sing innahu adhakani fil yaumi salasa marra. Aku seneng mbek gaya dongane dekne aku seneng. Ora usah diterjemah bikin saya tertawa kenyamanan. Kalau hujan tidak turun karena mereka maksiat ya Allah, maksiatuhum la tadruka. Maksiat mereka itu tidak bahaya bagi engkau. Engkau itu zat sing la tadruka maksiatuhum. Engkau zat sing wong kabeh maksiat itu mboten ngefek. Kok jenengan pertimbangno apa ben wis. Jadi Ihya itu satu kitab yang nak ngebabno serius. Kula nggih gumun mbek Imam Ghazali, cara kepanggih. Niku kula ngaji mbek Habib Muhammad, bareng-bareng ngaji ning Imam Ghazali. Itu kalau bikin bab kitabu misalnya Fawaidin Nikah. Iku koyo-koyo nikah wajib karena dengan nikah ada turunan, ada generasi, ada penerus tauhid. Tapi bareng kitabu Afatin Nikah, koyo-koyo nikah itu haram. Padahal dikarang satu orang. Gara-gara nikah katut bojo, gara-gara bojo akhirnya polah, gara-gara anak. Wes ribet. Dikarang satu orang. Ketika cerita kita Fawaidil Uzlah, seakan-akan uzlah itu wajib. Uzlah itu kapan? Ketika di mana-mana ada dosa. Saiki apa dosa? Kalau nanti ketemu kanca kula Gus, nak ketemu ngayu, senenge ketemu wong elek parah di. Lah terus kowe suci. Ya lho Gus, nak ketemu ngayu kan sahabat padha, ketemu wong elek ya ngenyek ku ya dosa. Kan sama kan, ketemu wong ayu dosane sahabat, ketemu wong elek dosane ngenyek. Ribet kan? Ketemu wong sugih dosane tomak, ketemu wong melarat dosane nyepelek. No ribet kan? Ketemu Habib Muhammad takdim pas-pasane njaluk ning swarga. Ngono ya ribet. Wong takdim pas-pasane kok njaluk ning swarga. Takdim tenanan sumpet betul. Iki kadang kiai iki ngoten Gus. Salam template 100.000 njaluk swarga ribet kan. Setahun pisan ya juke swarga. Biar hisab bisa lho. Iki gak terima asline Habib Muhammad ya ora trimo. Kan ribet. Ya tapi misalnya dekne ra gelem hormat Habib iki luwih salah meneh kan. Dunia iku ribet. Sehingga penting uzlah. Tapi ketika Imam Ghazali ngarang Kitabul Afatil Uzlah, gara-gara uzlah gak ono taklimu umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gak ono syiarul jamaah, gak syiaruddin, gak ada syairullah. Wong nak uzlah kabeh iku ora ono kebaikan, ora ono kebenaran, anane maksiatullah. Jadi pas ngarang Fawaidul Uzlah koyo-koyo uzlah iku wajib, pas ngarang Afatul Uzlah koyo-koyo uzlah iku haram. Sekarang oleh satu orang. Ketika ngarang kita Roja, wis koyo-koyo hubungan dengan Allah ku nyaman senyaman-nyamannya. Saking nyamannya Roja di situ itu Imam Ghazali cerita, nanti ketika di mahsyar itu lama ditanya sama Allah, gimana kabar kalian? Saking udine ulama itu tiga dosa kula ngeluh semua. Tapi ada salah lama sing ngendikan gini, nggih Gusti dosa kula kathah, tapi sing jelas mboten enten dosa sirik. Jenengan janji nak dosa liyane sirik jenengan sepuro, niki ketajiran sepuro. Ternyata Allah suka yang ini. Ya wis tak sepuro. Itu di kitab Roja. Tapi ketika ngarang Tabul Khauf, wes kabeh. Kamu jangan terjebak tertipu oleh tempat yang paling soleh, paling baik. Kurang apanya surga? Gara-gara kesalahan Nabi Adam tetap diusir dari surga. Kamu juga jangan terjebak tertipu dekat sama orang hebat, orang soleh, ketika kamu tidak bisa meniru kesolehan itu. Kurang dekatnya Abu Jahal, Abu Lahab.
dengan orang-orang soleh di sekitarnya, tapi tidak bisa memanfaatkan orang-orang soleh itu. Oh, beliau cerita betapa keliru terus ketika ngarang bab apa? Khauf. Jadi ketika ngarang bab rojak seakan-akan hidup semudah itu, ketika ngarang bab khauf seakan-akan hidup itu sesulit itu. Dikarang oleh satu orang. Itu namanya Imam Zahabi Hujjatul Islam Al-Ghazali. Kalau nggak ada kitab Ihya Bib itu ada sekitar 5 kalau cetakan Toha Putra ketika saya ngaji dengan Mbah Mun. Terus kitab yang pernah saya pelajari harfan harfa itu pakai cetakan DKI Darul Kutub Ilmiah. Kalau ada naskah salah saya benarkan pakai caranya kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin karangannya Sayyid Zabidi Muhammad Murtado Az-Zabidi. Beliau dengan kita kira-kira ya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, terus beliau pernah ngaji Kiai Mahfud Termas, Kiai Mahfud ngaji abahnya Kiai Abdullah ngaji Kiai Abdul Manan. Kiai Abdul Manan ini awaluman sing dari Jawa sing yulazimu Sayyid Zabidi. Terus orang Indonesia itu luar biasa. Kiai Abdul Manan ini pertama Kiai Jawa sing mulazamah kalian Sayyid Zabidi Sohibul Ithaf. Jadi sanad kita ke beliau kira-kira 6 lah. Ini luar biasanya kita sebagai orang Indonesia. Makanya saya ini dekat sama Habib Muhammad mulai dulu dekat karena sanad kita ketika sampai Sayyid Zaini Dahlan, misalnya saya Mbah Mun, Mbah Zubair, atau saya Mbah Mun, Mbah Karim, Mbah Hasim, Mbah Mfud, ini sedang ngaji Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato ini ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Babanya Sayyid Muhammad ini Muhammad bin Husain bin Anis bin Alwi bin Ali. Ini Muhammad ini sudah teman-temannya ini, temannya Sayyid Abi Bakar Sato, Habib Muhammad ini Mufti Syafi'iyah. Terus teman Tarsihul Mustafidin, siapa? Alawi bin Ahmad. Dulu istilahnya masih Asegaf, tapi ikutnya lama-lama jadi Babil. Jadi ada yang ditulis Segaf, ada yang ditulis Bagil. Jadi sanad fikih saya dengan Gus Hafi karuan ya, tahta Syekhin Wahid tahta dengan Habib Muhammad itu sama semua. Semulai rapodo nak ada di sinauni itu kudu ngerti. Semulai rapodo itu ketika agak di sinauni. Itu ulama-ulama dulu. Saya baca I'anatul Thalibin itu dulu ulama Arab itu tidak pernah kebayang ono korban patungan, tapi gara-gara ada surat menyuratnya ulama-ulama Jawa, beliau menyebut ada banyak rosail min ardi Jawa yang mengirimkan uang supaya dikorbankan di Arab Saudi. Hukumnya kayak apa? Jadi ngirim uang supaya dibelanjakan di Arab kemudian jadi udhiyah. Begitu juga kitab Buhyatul Mustarsyidin itu sudah komentari wa amma ardu Batavia. Jadi kayak apa hubungan Indonesia dan Yaman dan Mekah. Habaib-habaib itu dulu temannya itu rata-rata ulama Indonesia. Sehingga banyak Habib Kutub yang zuriyahnya di Indonesia, mulai Sayyid Abdul Qadir Segaf Tuban sampai mbahnya Habib Muhammad ini, Habib Ali Sohibu Simtiduro, zuriyahnya banyak yang di Solo. Jadi Indonesia ini luar biasa, termasuk ada Habib Muhsin dulu Abdurrahman itu yang ngarang sarah sama Said Muhammad. Itu banyak sekali yang ulama kita Palembang baik minal habaib maupun enggak yang akrab sekali dengan ulama-ulama di Mekah di Yaman. Nah ini kembali